Mi ydw i, croeso nôl yng Nghegin i. Heddiw, dwi'n mynd i wneud pwdin bara menyn arbennig ar gyfer y Pasg. Dyma'r cynhwysion fydd angen arnoch chi. Byns y grog, llaeth, wyau, menyn, marmalêd, siwgr, siocled a oren. Mae'r pwdin yma yn gweithio'n well gyda hen fyns y grog, felly os oes hen fyns gyda chi, peidiwch rhoi nhw yn y bin. Amser dechrau'r pwdin. Yn gyntaf, dwi'n mynd i dyfellu'r byns yn hanner. Teimi menyn ar y byns. Nesa, teimi'r marmalêd. Torri'r byns yn hanner eto. Dwi'n mynd i rhoi y darnau yn y tin pobi. Stwffiwch nhw fewn i lenwi'r tin. Rhoi'r wyau yn y llaeth. A llwy fwrdd y siwgr. Cymysgu. Arllwys y gymysgedd dros y byns. A dyna ni, mae'n barod i fynd i'r ffwrn. Mae hwn yn edrych yn fendigedig. Gan ei bod hi'n basg, dwi'n mynd i ychwanegu ychydig o siocled. A gratio ychydig bach o groen oren. Does dim ffordd arall o fita hwn. Syth o'r tin. Mae hwn mor flasus. Dwi'n gallu blasu'r siocled, a'r cinnamon, a'r oren. Rallai fi rannu hwn. Oes. Dwi'n mynd i fita fe gyd. Pasg Hapus. Ta-da!